Mae sioe fawr 2024 rownd y gornel, boys. Eleni eto, bydd S4C yn dod â holl digwyddiadau'r maes I chi yn fyw, ar-lein ac ar alw. Byddwn ni'n brysur ar bob platform cymdeithasol, a'n gwefan, a'r cyfan ar gael yn fyd-eang ar Facebook, YouTube a Click. O 8 y bore, bydd 4 ffrwd fideo byw yn canolbwyntio ar y prif gylch. Yn rhoi cyfle I chi neidio o un adran y llall, neu istennol a gwylio'r cylch yn neu gyfandrwydd. Am naw, bydd prif ddarllediad S4C yn dod â holl gyffro'r cystadlu a'r arddangos ar draws y maes. Bydd ein gwefan yn sianel YouTube yn llawn fideos, o'r bif I gyffro'r shed gneifio, o sblander y ceffylau i'r pentre garlwriaeth newydd sbon. Peidiwch â cholli'r un funud. Ymlaen ar sioe!